Samuel khatna bung 27. David Philistiate lakah. Huan David a lungsimin, Chik chiang hiamin zaw Saul khutah mangthang khongkhong ding ka hi ve, Philistia mite gama taimang sanga hoihzaw omlou ding ahi. Huchiin Saul in Israel gama hon zonna a lungdong dia, huchiin a khut apan ka suakta ding, a chi hi. David a thou a, amah leh a kianga mi 600 omte, Maok tapa Gath kumpipa Akish kiangah a paita uhi. David leh a mite michih a a inkuankuan un David zi nihte, Jezreel mi Ahinoam leh Nabal zi Karmel mi Abigail toh Gath ah Akish kiangah a tengta uhi. Gath ah David a tai chih Saul a hilh ua, huchiin a zong nawnta kei hi. David in Akish kiangah, Na mitmuh a deihsakna ka tan leh na gam a khua khat ah tenna ding mun hon pe sam inla, huai ah ka teng ding uh. Na sikha bang dingin kumpipa khopi ah na kiangah a om nilouh dia, a chi hi. Huchiin Akish in huai niin Ziklag khua a peta hi. Huaiziakin Ziklag tuni tanin Juda gam kumpipate a ahi nilouh hi. Philistia gama David a om sung kum khat pumpi leh kha li ahi. David leh a mite a va hoh tou ua, Geshur mite, Geriz mite leh Amalek mite a va dou uhi. Huai namte telam apan Sur gam lam pang Aigupta gam pha a om ahi uhi. David in gam a sual a, numei leh pasal hawi himhim a nei kei. Belam, bawngte, sabiltungte, sangawngsaute leh a puansilhte uh a laksak hi. A pai nawn a, Akish kiangah a hoh hi. Akish in, Tuniin koi lam na dou a? a chi hi. David in, Juda sim gam, Jerahmeelte sim gam leh Kente sim gam, a chi hi. Philistia gam a a om sung mawngmawngin David in hichibang in a hih zel, a chi kha ding ua, chiin numei pasal Gath a pi ding hawi himhim a nei kei hi. Akish in David thugen a taksang a, a mi Israelte a kimudahsak mahmah ziakin, Tangtawnin ka sikha dingin a om ding, a chi hi.